bimh nyei, ndorm muonz yaac oix zuqc zoux daaih doix nyei. Liuz wuov bun ninh hiuv duqv gorngv nqox gengh hietv hnyouv ninh nyei, nqox gengh hnamv ninh nyei, nqox gengh taaih ninh nyei, nqox yaac longc duqv ninh maaih jaax-zinh nyei. Mv zeiz dorh ninh daaih laanh zanc nyei longc. Haaix zanc mbuo oix longc aengx longc, longc liuz ziouc daaih faeqv guangc jienv wuov mingh mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Yie oix zuqc aengx gorngv borqv deix ziangh hoc mv baac maiv maaih fungc zoux, weic zuqc maaih ziex dauh m'jangc dorn qiemx zuqc nyei ziangh hoc dorh auv daaih longc hnangv ndo wuov mbuo nyei buoz ndorn, buoz la'hnopv daaih sortv buoz hnangv, sortv liuz faeqv guangc jienv wuov mbuo mingh mi'aqv. Zoux hnangv nor mv duqv mbu'ziex nzunc. Auv ninh yaac benx mienh, auv ninh yaac maaih sin, ninh yaac maaih orv, ninh yaac maaih nziaamv, ninh yaac maaih nqorngv-famv hnangv mbuo m'jangc dorn nor. Mbuo dorh ninh daaih laanh zanc nyei longc, haaix zanc mbuo qiemx zuqc aqv, dorh mingh longc, longc baac liuz faeqv jienv wuov yongh gorn. Mbuo hnangv nor zoux, da'yietv mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo nyei auv mv zeiz bun mbuo laanh zanc nyei longc, bun mbuo longc duqv jaaix nyei, bun mbuo taaih, bun mbuo longc duqv maaih mueix nyei. Auv longc nqox yaac fih hnangv nyei. Dongh mbuo yiem suangx ndiev nyei jauv naaiv, meih oix zuqc hoqc hiuv yie oix nyei jauv, yie oix zuqc hoqc hiuv meih oix nyei jauv. Mv zeiz hnangv ndo wuov, a'jang gorngv nor, mbuo ndo wuov faaux biu faaux maaz ziqc daanx mingh daaih gamh maaz ziux luqv biou hnangv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux mv dauh maaz ninh yangh jauv siepv donc nyei jauv, norm jauv ngau jauv zaqc, ninh maaih qangx jauv zaqc, ninh haih mingh duqv siepv deix. Mv baac taux jauv-njuotv nyei ziangh hoc ninh oix zuqc manc-manc sienc deix, aengx goiv jauv. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv. I hmuangv nyei buonv-sin mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Meih caux yie zuqc jiu tong, yie caux meih zuqc jiu tong. Hnangv mbuo nyanc hopv nyei jauv, maaih deix oix nzaaih deix, maaih deix oix zaamv deix, maaih deix oix mbiaatc deix, maaih deix oix mv nangc mbiaatc ndongc haaix. I hmuangv gu'nyuoz meih oix zuqc hoqc hiuv yie, yie oix zuqc hoqc hiuv meih. Mv zeiz gorngv ndo wuov ziux mbuo nyei hnyouv ziangx mingh hoic jienv mbuo nyei gauh camv naaic m'sieqv dorn, za'naaic kuangx kuangx wuov. Maaih deix gengh faaux maaz, biu faaux maaz ziqc daanx mingh, mv gaengh duqv mingh go yietc deix aqv, ndortv maaz mi'aqv, yangh ndiev jiex mienh ndiev mi'aqv. Za'naaic hoic mbuo nyei m'sieqv dorn yiem jiuv wuov, mbenc jienv hnyouv oix dorh mbuo mingh taux norm dorngx wuov, mv duqv mingh taux wuov, mingh taux norm jauv hnangv, nqox ndortv maaz ziqc daanx, cuotv ndiev jiex mienh ndiev mi'aqv, ziangx mi'aqv, hoic auv za'naaic, za'naaic mv maaih dorngx setv mueiz. Mv zeiz hnangv nor. Yie hnamv daaih yiem mbuo nyei maengc mbuo mv haiz mienh hnangv nor gorngv jiex. Daauh nzunc yie hnangv nor gorngv mbuox meih mbuo. Weic haaix diuc? Weic yie duqv hoqc hiuv taux mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei fiem-fingx. Ninh mbuo zungv corc ndorqc jienv nyei mangc gaax ndo wuov nyei caux doic nyei jauv naaiv maaih jienv ziangh hoc nyei. Ndo wuov nyei maaih deix m'jangc dorn oix mingh mbu'ziex นาที, m'sieqv dorn oix mingh mbu'ziex นาที. Ninh mv haih nzunc nzunc hnangv nor, mv baac mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Hoqc hiuv nyei jauv naaic yiem camv nyungc nyei mbuo i hmuangv gu'nyuoz zuotc cuotv daaih. Ndaangc mbuo oix haih maaih hnyouv oix doic nyei jauv naaic, m'nqorngv-famv oix zuqc sung nyei. Se gorngv maaih dorngx kuonx hnyouv jienv naaic, ndo wuov mbuo nyei hnyouv mv sung naaic, m'sieqv dorn aqc duqv nqoi hnyouv, m'jangc dorn mv giouc. M'jangc dorn ninh maiv giouc taux naaic. Taux ninh nyanc nyei ziangh hoc ninh gengh nyanc aqv. Cou deix muonc naaic maiv gunv, mv baac m'sieqv dorn gengh oix guaax hnyouv ninh mbuo camv nyei. Se gorngv mbuo mv haih longc ninh mbuo mv horpc nor, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv gau, haiz hnangv jaax ninh mbuo benx ndo wuov nyei ga'naaiv longc, bun mbuo longc hnangv nor nyungc. Maaih deix m'jangc dorn yie zungv oix zuqc, yiem yie ganh se mv duqv hoqc taux hnangv haaix nor njaaux taux norm bongc, mv baac yiem Meiv Guoqv maaih ndie-sai njaaux taux m'jangc dorn. Se gorngv mbuo maaih deix m'jangc dorn naaic biu faaux maaz ziqc daanx mingh aqv, aav dangh hnangv njangx wuov mi'aqv, dongh naaic nyungc naaic oix zuqc mingh hoqc. Ninh gengh oix zuqc hoqc nyei, hoqc hnangv haaix nor, yiem mbuo tauv qiex nyei jauv. Mbuo tauv qiex, mbuo tauv qiex naaic mbuo zipv njaaux bieqc njiec ndiev piom mingh, piom aengx bun naaic deix njaaux faaux m'nqorngv-famv mingh, m'nqorngv-famv aengx zoux naaic deix ndo wuov ndie daaih aengx fungx njiec mbuo nyei buonv-sin naaic. Mbuo oix zuqc hoqc taux tauv qiex nyei jauv, haih tengx bun mbuo geh maaz aengx gauh lauh deix, fai geh maaz mingh taux dorngx mingh. Maaih ปัญหา hnangv nor nyei naaic, oix zuqc mingh lorz ndie-sai nyei. Se gorngv mbuo mv mingh lorz ndie-sai, mbuo hoic jienv mbuo nyei cai-doix. Ninh ziangh seix nyei longc mbuo, ninh zuqc diev jienv mbuo mingh aqv. Diev mbu'ziex hnyangx mv hiuv, zuqc diev jienv mbuo mingh aqv. M'sieqv dorn ninh qiemx zuqc dorngx dauh. Ninh se gorngv ndo wuov mbiouh deix, mv nangc sekv deix, haih maaih ndo fu'jueiv yiem fatv deix nor, ninh gengh mv bungx laangc aqv. Se gorngv ninh mv bungx laangc mingh nor, ninh nyei hnyouv ninh yaac guon mi'aqv, ninh sin ninh yaac guon mi'aqv. Mbuo aapv ninh nor, hoic ninh mi'aqv, aqc bun ninh mi'aqv. Hnangv naaic, m'jangc dorn oix zuqc hoqc hiuv taux m'sieqv dorn nyei eix leiz fiem-fingx. Liuz wuov mbuo oix zuqc ndau wuov jiem guen deix ninh mbuo, oix zuqc bieqc hnyouv deix ninh mbuo. M'sieqv dorn yietc hlaax nyieqc buangh yietc nzunc sin yienc. Ndaangc ninh buangh sin yienc nyei ziangh hoc ninh nyei buonv-sin yaac goiv yienc, yaac mv hnangv loz. Ninh sin yienc jiex liuz, ninh buonv-sin yaac aengx gauh ganh nyungc yaac mv hnangv loz. Cuotv liuz naaic ninh cingx daaih manc-manc nyei aengx daaih nqaang nzuonx loz wuov mingh. Hnangv naaic m'jangc dorn yaac oix zuqc hoqc hiuv bieqc hnyouv taux m'sieqv dorn yiem yietc hlaax yietc hlaax ninh nyei buonv-sin goiv yienc nyei jauv. Maaih qangx nqox mv bieqc hnyouv auv daaih liuz qaqv mingh guaix, qaqv mingh laaic, qaqv mingh dorh naaiv gorngv, qaqv mingh dorh wuov gorngv, zoux bun auv aengx gauh ndortv hnyouv, zoux bun mbuo aengx gauh qiex jiez. I hmuangv caux doic nyei jauv, hnangv yie gorngv nor, cou-cou nyei gorngv hnangv, mv haih gorngv muonc. Meih mbuo oix zuqc lorz qangx, mbuo ganh oix zuqc jiu tong, mbuo ganh oix zuqc zuotc. Mv dungx nyaiv. I hmuangv gu'nyuoz naaic mv zuqc nyaiv. Tin-Hungh bun meih mbuo, meih zuotc hiuv yie, yie zuotc hiuv meih. Meih taan hnyouv bun yie, yie taan hnyouv bun meih. Se gorngv za'gengh qiemx zuqc ndie-sai, oix zuqc mingh lorz ndie-sai nyei. Maaih deix mbuo buangv 35 hnyangx gu'nguaaic maengx lengc jeiv nyei m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo nyanc ndau wuov nyei, ndau mbuo nyanc ndau wuov donv bun mv haih maaih gu'nguaaz wuov, heuc haaix nyungc? Yaac-kum. Se gorngv mbuo nyanc yaac-kum camv, zoux bun mbuo yietv gox daaih naaic, mbuo deix ndie doqc mbuo nyei buonv-sin, doqc mbuo nyei nqorngv-famv, liuz zoux bun mbuo aqc duqv mbenc mbuo nyei sin bun mbuo nyei nqox. Gengh aqc duqv, hnyouv oix nyei mv baac sin mbenc mv duqv. Se gorngv mbuo taux norm bouc nyungc, mbuo yaac oix zuqc mingh lorz ndie-sai nyei. Ndie-sai yaac maaih ndie tengx bun mbuo nyei buonv-sin aengx haih zorng-mbenc mbuo ganh. Mv dungx nyaiv. Mbuo nyaiv duqv nyei, nyaiv daaih hoic mbuo nyei jaa-dingh, hoic mbuo nyei cai-doix, bun mbuo kouv jienv mingh. Tin-Hungh bun jienv ndie-sai bun za'eix mbuo, yaac bun jienv ziex nyungc za'eix mbuo, mbuo zuqc mingh lorz duqv nyei. Za'gengh wuov mv gaamv mingh lorz ndie-sai, hitv deix hmuangx mingh lorz yie, dongh m'jangc dorn wuov deix, yie haih bun za'eix meih mbuo. Bingx jienv daaih, daaih caux yie buon jienv gaengh, yie heuc yie auv cuotv gaengh ga'ndau mingh, mbuo zueiz hnyouv gorngv, dorh jienv sou daaih, dorh jienv batv daaih, yie gorngv bun meih mbuo fiev jienv. Hnangv haaix nor zorng-mbenc mbuo ganh, hnangv nor zuotc hiuv meih mbuo auv nyei buonv-sin. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang da'3 taux da'5 yiemc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maiv dungx laanh zanc laanh, nqox yaac oix zuqc nyunc. Lorz naaiv hingh, yie doqc naaiv bun mbuo muangx. Da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang da'3 mingh taux da'5 yiemc. Maiv dungx laanh zanc laanh, nqox oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv, auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox, weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ninh nyei sin, se ninh nyei nqox gunv. Fih hnangv nyei, nqox ganh yaac maiv maaih leiz gunv ninh nyei sin, se ninh nyei auv gunv. Da'5, maiv dungx laanh zanc laanh maiv juangc coux gueix, cuotv liuz i hmuangv dongh diuc, i hmuangv dongh hnyouv dingc maiv juangc gueix i ziex hnoi weic longc ziangh hoc daux gaux. Jiex liuz naaic, deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux gueix nzauh heix, ganh gunv maiv duqv ganh, ziouc zuqc Saadaan nduov meih baamz nzuiz. Ging-Sou mbuox mbuo, jiex ndaangc mbuox ziangx mbuo, zorng-ndiev nyei jauv naaic oix zuqc mbungv, zorng-ndiev nyei jauv oix zuqc gen longx, zorng-ndiev nyei jauv oix zuqc goux longx. Liuz se gorngv mbuo oix hoqc, mbuo oix hoqc njaaux taux auv hnangv haaix nor zoux bun nqox oix mbuo, zoux bun nqox haiz mbuo nyei norm mueiz-dorngh yietc liuz maiv zaamv, haaix zanc haiz gaam nyei, haaix zanc haiz maaih mueiz nyei, nqox yaac haih zoux bun auv hnangv nor nyei, naaic oix zuqc longc ganh norm qangx hoqc. Oix zuqc longc ganh norm qangx hoqc, nqox hnangv haaix nor ndau wuov nyei tengx auv bieqc hnyouv, auv hnangv nor tengx nqox bieqc hnyouv taux naaic, oix zuqc lorz ganh norm qangx daaih hoqc. Yiem naaiv mbuo zungv maiv qangx hoqc, hoqc mv nzengc nyungc. Ndau wuov setv mueiz waac, setv mueiz waac bun mbuo hiuv duqv taux naaiv auv nqox nyei jauv, zorng-ndiev nyei sic, se mv zeiz faix-fiuv nyei sic, se benx hlo haic nyei sic, aengx mbuo nzuonx mingh juangc jienv hoqc, juangc jienv taan, juangc jienv bieqc hnyouv doic. Nqa'haav hingv se gorngv Tin-Hungh bun qangx mbuo, mbuo aengx maaih qangx nyei, mienh muoz-doic aengx oix hoqc gauh ndo naaiv yaac duqv nyei. Mv baac mv nzunc naaiv yie hnamv daaih mbuo hoqc naaiv gaux aqv. Liuz wuov, mbuo nyei ziangh hoc yaac mv zuqc mbuo hnangv nor.